Hi guys, welcome to my channel MGS Animation Studio. Yap, lagi-lagi masih berhubungan dengan sound effect. Kali ini sound effect yang akan saya bagikan adalah sound effect mechanical. Apa itu mechanical? Yaitu suara-suara yang berhubungan dengan mesin. Contohnya suara mesin seperti ini. Nah, seperti mesin drill ya, bor. Yang ini, oke. Di sini ada banyak sekali sound effect-nya. Nah, teman-teman bisa pilih untuk menyesuaikan sound yang mana yang cocok nantinya untuk teman gunakan untuk video teman-teman. Oke, seperti ini, seperti itu ya. Nah, and then pin flaps down, flaps out, gear down 01, gear down up. Yap, ada banyak sekali nama-namanya. Teman-teman nanti bisa coba. Cara download soundnya gampang sekali. Teman-teman bisa pergi ke description, di situ ada linknya. Teman-teman bisa download secara free, gratis, 100% free. Oke, tapi teman-teman jangan lupa ya untuk share, like, and subscribe video saya, karena masih banyak video-video yang menarik yang akan nantinya saya bagikan untuk teman-teman. Oke, see you next time.